Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Егъау сӕ хайбавӕрд нӕ республикӕйы размӕцыды хъуыддаджы. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Нӕ бӕстӕйы экологи бахъахъхъӕныны фарстытӕ Цӕгат Кавказы уагъдцӕг форумы хайад райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Ирон адӕмы уарзон музыкалон инструмент. Ирон фӕндырыл цӕгъдын ахуыр кӕнынц аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ. Нӕ паддзахады райрӕзт ӕмӕ размӕ цыд, стӕй нӕ хӕдбардзинад банымайыны хъуыддагмӕ уӕзгӕ у сӕ хайбавӕрд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадӕн. Банысан кодта президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы абон хорзӕхтӕ раттыны церемонийы рӕстӕджы. Ацы уагдоны къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Церемонийы уыд науӕдзхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ дӕр. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сырӕзтыл дыууын фондз аз кӕй сыххӕст, уый кадӕн нӕ бӕстӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ ацы министрады цалдӕр кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты нӕ паддзахады хорзӕхтӕй. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы азты не ттагполитикон ведомствойы бирӕ сарӕзта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны тыххӕй. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст цӕуы ныртӕккӕ дӕр. Министрады кусы бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд, кӕцытӕ каст фесты Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ, куыд МГИМО ӕмӕ дипломатон академи, ӕмӕ сӕ бон у Хуссар Ирыстоны интерестӕ цыфӕнды ӕхсӕнадӕмон ӕмвӕзадыл дӕр размӕ кӕнын. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта министрады кусджытӕн ӕмӕ банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, дарддӕр дӕр стыр куыст кӕй цӕудзӕн, ӕндӕр бӕстӕтӕн ын нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл. Уверен, что в дальнейшем ваша деятельность будет связана непосредственно, непосредственно с продвижением имиджа Республики Южная Осетия, с результатами дальнейшего признания Республики Южная Осетия и, конечно же, доведения нашей позиции на Женевских дискуссиях. Мурат Кузьмич, это очень важен. Со стороны руководства Республики Южная Осетия заверяю вас, что любая помощь, которая необходима для достижения тех целей и задач, которые мы ставим перед собой, ставит руководство Республики Южная Осетия, любая помощь и всячески, всяческая помощь будет оказана, оказана для того, чтобы работа Министерства иностранных дел действительно была видна, и результат этой работы, чтобы видело и руководство республики, и, конечно же, народ Республики Южная Осетия. Республикӕйы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, куыстхъомӕ цӕуа Уӕрӕсейы Федерацийы ӕддагполитикон ведомствоимӕ ӕнгом ӕмкуыстгӕнгӕ ӕмӕ сӕрмагонд хъусдард здаха Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтимӕ ӕмкуысткӕнынад райтынг кӕныны фарстытӕм. Хуссар Ирыстон у иунӕг бӕстӕ, кӕцы банымадта ацы республикӕты хӕдбардзинад. Нӕ республикӕйы паддзахады сырӕзт ӕмӕ сфидар кӕныны хъуыддагмӕ йе стыр бавӕрд ӕмӕ министрады сырӕзтыл дыууын фондз азы хӕсты цытӕн нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фыццаг министр Джиоты Уырызмӕг хорзӕхджын ӕрцыд Хӕлардзинады орденӕй. Республикӕ ӕддагполитикон курс сыххӕст кӕныны хъуыддагмӕ стыр бавӕрд бахӕссыны бирӕ азтӕ цӕсгомджын куыст ӕмӕ профессионализмы тыххӕй Хуссар Ирыстоны дипломатон службӕйы кадджын кусӕджы ном лӕвӕрд ӕрцыд министрады фондз кусӕгӕн. Цалдӕр кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Конечно, от имени всех награжденных поблагодарить руководство Республики Южная Осетия, лично вас за такое внимание, проявленное к коллективу Министерства иностранных дел касательно не только сегодняшнего награждения, но и того внимания, которое было оказано еще ранее. Я смею заверить вас и руководство республики, что коллектив Министерство иностранных дел приложит все усилия для того, чтобы выполнить те задачи, которые уже поставлены руководством Южной Осетии, и те задачи, которые еще нам предстоит выполнить. Гӕззаты Еленӕ, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Гӕбӕраты Инал. Паддзахады сӕргълӕууӕг районы цӕрджытӕн абон базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнӕджы. Цӕрджытӕ дӕр уавӕрӕй пайдагӕнгӕ президентмӕ лӕвӕрдтой хицӕн цардуагон фарстытӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Гӕбӕраты Иналы хорз зонынц районы цӕрджытӕ. Уый ма ацы бынаты куыста 2011-ӕм, 2012-ӕм азты ӕмӕ ацы цыбыр рӕстӕджы йӕхи равдыста ӕвзыгъд сӕргълӕууӕгӕй. Алы хъӕуы минӕваримӕ дӕр ныхас кодтон. Мӕ хъӕутӕ иуылдӕр, сӕ минӕвӕрттӕ иуылдӕр зырынчома. Гӕбӕраты Инал Федоры фыртӕйы хуыздӕрджы ничи бакусы. Куыста уый размӕ дӕр ам адӕммӕ кӕй ис ӕмӕ лӕггад кӕй кӕны, ууыл дӕр ӕвӕццӕгӕн дызӕрдыг ис. Фӕсивӕдимӕ кӕй кусы, сывӕллӕттимӕ кӕй кусы, спортыл сӕ кӕй ӕфтауы, ӕлдӕр дызӕрдыг ничи кӕны, иуылдӕр ӕй зонут. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сымах дӕр ӕмӕ мӕн дӕр фӕнды, цӕмӕй Инал Федоры фырт фӕстӕмӕ суа районы хистӕр, ӕмӕ цӕмӕй йӕ бон цы у, мӕ йӕ бон цы нӕ у, уый дарддӕр араза. Араза адӕмы хӕрзиуӕгӕн, адӕмы тыххӕй ӕмӕ хӕвсы иузинад куы уайы, къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ адӕм, адӕм сӕ къухдариуӕггӕнджытӕй райгонд куы уыйы, уӕд вӕччӕн нӕ сӕрддӕр хуыздӕр уыди, уӕд вӕччӕн нӕ къухсӕфт аразын ӕнцондӕр уыди. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, районы цӕрджытӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон хорз зонгӕ сты республикӕйы къухдариуӕгадӕн ӕмӕ адӕмы куырдиӕттӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты администрацийы ног къухдариуӕггӕнӕгмӕ. Уыдон нымӕцы сты цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ медицинон лӕггӕдты фарстытӕ. Архайдзыстӕм, цӕмӕй районты, уыдоны ма сӕ кӕй зӕгъинӕгтӕ Знауыры район дӕр, цӕмӕй сӕ бон уа сӕ зӕххытӕ дӕр кусын ӕмӕ сӕ бон уа архайын. Цӕмӕй Чъребама ма ауизой, цӕмӕй ахӕм бынаты хъӕуты чи цӕры, уыдон Чъребама ма кӕсой, фӕлӕ ахӕм бынаты сӕхи сфидар кӕной ӕмӕ бынаты кусой. Уыцы проекттӕ сты, уыцы проекттӕ арӕзт сты ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл фӕстӕдӕр мах фӕхатдзыстӕм цъусгай-цъусгай, бынатӕй куыд фезмӕлыдыстӕм кӕнӕ кӕд бынаты афтӕ бынаты нӕ лӕудыстӕм, уӕддӕр куыдӕй фӕзӕгъын скорус фӕфылдӕр и, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр фенджын. Инал Федорович, дӕ фарсмӕ стӕм, дӕ фарсмӕ уыдзыстӕм, аразгӕ дӕр кӕндзыстӕм, алчидӕр сараздзыстӕм, цӕмӕй Хасы папка фӕуа ӕмӕ йӕ фарсмӕ сырӕза ӕндӕр папка, кӕмджы уыдысты бузныджы ныхӕстӕ, арфӕйы ныхӕстӕ. Бибылты Анатоли ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон адӕм хъуамӕ уой ӕнгом, ӕрмӕстдӕр уӕд ис дзурӕн нӕ паддзахады размӕцыд ӕмӕ райрӕзтыл. Уый фӕстӕ президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Джиоты Рустамӕн, Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы бынаты цы куыст бакодта, уый тыххӕй. Рустам, ӕмӕ та мӕ фӕнды бузныг зӕгъын, алчидӕр ӕвӕццӕгӕн кусын байдайы йӕ бон куыд у, афтӕ. Ӕмӕ куыдфӕнды ма уа, ӕз ӕфсӕ хъуыдыйыл никуы уыдтӕн, мӕн ус ахаст никуы уыди, цӕмӕй искуы афтӕ зӕгъон, мӕн ӕвсӕ власт нӕ куыста, мӕ мӕнӕ ерын ӕз слӕууыдтӕн, мӕ цыдӕриддӕр проблемӕтӕ исы, мӕ фарстатӕ исы, ӕдмӕ сӕмӕ искӕй ӕккой лӕвӕрын. Джиоты Рустам дӕр бузныг загъта президентӕн ахӕм хъарм ныхӕсты тыххӕй. Администрацийы ног снысангонд къухдариуӕггӕнӕг Гӕбӕраты Инал дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, йӕ тыхтӕ кӕй нӕ бахӕлӕг кӕндзӕнис районы размӕцыды тыххӕй. Бузныг, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕнустӕр бӕрнон бынаты кӕй бауӕндыдыстут районы сӕргълӕууӕгӕй, уый тыххӕй. Ӕмӕ нӕ зонгӕ не сты Знауыры адӕм нӕхицӕн проблемотимӕ. Нӕхӕдӕг дӕр нӕ зонгӕ нӕ дӕн ӕмӕ мӕнӕн ныхас дӕттын ӕмӕ цӕсгомджынӕй кӕй кусджынӕн. Ӕви адӕмырдӕм кӕйджын ӕви фӕстӕгтӕ. Ноджыдӕр стыр бузныг Анатолий Ильич, кӕй бавӕрдыдыстут. Нӕ размӕ чи уыди, Рустам Герсонович, сымахӕн дӕр бузныг ӕркуысты тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ зыдӕртӕ сты, Евразийы бирӕ ноджыдӕр ӕмӕ ӕрхорджыстӕм се нӕбон уыди. Стыр бузныг. Уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ районы цӕрджытӕ президентмӕ лӕвӕрдтой, цы фарстытӕ сӕ цымыдис кодта, уыдон. Уыдоны хсӕн уыдис районы ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фарст дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы куыстытӕм ӕрывналдзысты ацы аз ӕмӕ арӕзт цӕудзысты Газпромы хардзӕй. Тедеты Розаты Былты Эльвира, Кокойты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Фарстмӕ хъӕуы сӕрмагонд хъусдард аздахын. Экологи бахъахъхъӕныны нысанӕн Цӕгат Кавказы республикӕты минӕвӕрттӕн уагъд ӕрцыд форум. Нӕ республикӕйы дзы хайад райста профессор Кокойты Таймураз. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты биологийы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг профессор Кокойты Теймураз хайад райста экологион форум «Современная тенденция изменения климата в Республике Северная Осетия-Алания на фоне глобального потепления» куысты. Форум уагъд ӕрцыд Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ӕмӕ дзы хайад райстой Цӕгат Кавказы республикӕты минӕвӕрттӕ. Биологион зонӕдты кандидат Кокойты Теймураз йӕ раныхасы ӕрӕмбырдуӕвджытӕм ӕрсидт президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы номӕй. Этот форум был достаточно представлял широкий спектр представителей, так как помимо всех представителей Северной Осетии присутствовали на этом форуме также представители северокавказских республик. Южную Осетию представляли ваш покорный слуга Кукой Таймураз Исакович и Джоева Циала Георгиевна. Ахуыргӕндтӕ стыр хъусдард аздӕхтой цъититӕм, кӕцытӕй хъӕздыг у Ирыстоны ӕрдз. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ, экологийӕн стыр зиан хӕссынц сӕудӕджерадон куыстуӕттӕ. Кокойты Теймураз куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы Хуссар Ирыстоны уавӕр у чысыл хуыздӕр, фӕлӕ ам дӕр ис, экологийӕн зиан чи хӕссы, ахӕм бынӕттӕ. Уыдонӕй сӕ иу у, горӕтмӕ ӕввахс цы бырондон ис, уый. Дело в том, что происходит гниение и очень часто даже возгорание. Причем при этом гниении обычно выделяются очень токсичные вещества, такие как, допустим, диоксины, формальдегиды и другие. Эти вещества влияют как на нервную систему, так и на мутагенные свойства, а также на кожные заболевания и, что самое главное, на злокачественные заболевания. Поэтому, безусловно, в ближайшее время, я думаю, что что-то, этот вопрос обязательно надо решить. Фӕстаг рӕстӕджы дзӕвгар фӕфылдӕр сты хисӕрмагонд автомашинӕтӕ ӕмӕ уыдон цы газтӕ уадзынц, уыдон дӕр экологийӕн сты зианхӕссӕг. Они тоже выделяют огромное количество выхлопных газов, и это тоже влияет, это мировая проблема, естественно, занимаются во всем мире, поэтому конкретно в Южной Осетии нет, допустим, такой возможности, чтобы проводить такие исследования. Кокойты Теймураз куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны нӕ фаг кӕнынц экологийы фарстыты фӕдыл специалисттӕ ӕмӕ ацы фарстмӕ хъӕуы сӕрмагонд хъусдард аздахын. Уый тыххӕй Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуыр кӕнынмӕ арвитын хъӕуы нӕ фӕсивӕды. Тедеты Роза Устаты Зауыр информацион рауагъта абон. Кӕлӕнгӕнӕг ирон фӕндыры зӕлтӕ арф тӕгтӕ ауагътой аивӕдты лицейы ахуыргӕнинӕгты зӕрдӕты. Уыдон нымӕцы ис Уалыты Регинӕ дӕр. Ирон адӕмы уарзон музыкалон инструментыл цӕгъдын ахуыр кӕнын ахуырдзаутӕ ам райдыдтой фондз азы размӕ ӕмӕ абон ацы хайады рауагъдонтӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Фондз азы Уалыты Регина цӕгъды фӕндырыл. Уымӕн чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ бӕллиц уыд фӕндырдзӕгъдӕг суӕвын. Ӕмӕ фӕнд ӕххӕст кӕнын райдыдта, Колосаг Сойы номыл аивӕдты лицеймӕ ахуырмӕ куы бацыд, уӕд. Раст уыцы рӕстӕджы лицейы байгом ирон фӕндыры хайад, афтӕмӕй Регина фидарӕй аскъуыддзаг кодта йӕ цард аивадӕн снывонд кӕнын. Ӕз фӕндырмӕ цӕуын фондзозы, мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕхи дӕр мӕхи тынг фӕндыдис гыццылӕй Ботсанмӕ мӕ мӕ ахӕм фадат фӕзындис, ме рдӕм бацыдтӕн. Мӕн фӕнды ӕмӕ дарддӕр ахуыр кӕнон музыкон скъоламӕ бацӕудзӕн, мӕ уым дарддӕр ахуыр кӕндзынӕн. Куыд предмет, афтӕ ирон фӕндырыл цӕгъдын лицейы ахуыр кӕнын райдыдтой фондз азы размӕ. Ацы хъуыды раразмӕ кодта Джыккайты Хаджумар, кӕцы ацы фӕдыздӕхӕны кусы 45 азы. Национ хореографи, вокал, доли, фӕлӕ фӕстагмӕ равзӕрста ирон фӕндырыл кӕстӕрты ахуыр кӕнын ӕмӕ ныр сӕрыстыр у йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ бирӕ зындгонд музыканттӕ кӕй уыдысты Хаджумары ахуыргӕнинӕгтӕ. Бынтон ӕвзонг лӕппуйы райдыдтон кусын, уже цыппӕрдӕсӕлдзыдӕртӕ домкультурӕйы фӕндырӕй цагътон. Ӕстӕ цъус кастӕй фсады фӕстӕ училищемӕ бацыдтӕн, Дзӕуджыхъӕумӕ училище каст фӕдӕн 71 годы. Мӕ дӕр мӕ кафджыты ахуыргӕнӕгӕй дӕр куыстон, зарджыты ахуыргӕнӕгӕй, премиятӕ лӕвӕрдтон. Долил дӕр бацамыдтон лӕппутӕн кӕмӕндӕртӕ фӕндырыл дӕр. Фӕлӕ Ирнасраватыл фӕндырмӕ рӕвнӕлдтон фондз азы мидӕг. Мӕ дзы мӕ зӕрдӕ рухс кӕны, уарзын сывӕллӕтты, уарзын сывӕллӕттимӕ кусын. Мӕ мӕ тынг фӕнды цы гыццыл бонтӕ мӕм уыдон ирон фӕндыр цъус раразмӕ кӕнун нӕхи. Гӕбӕраты Ирбег ахуыр кӕны музыкалон скъолайы дыккӕгӕм къласы, уый тынг фӕнды ирон фӕндырыл цӕгъдын сахуыр кӕнын. Фӕндыди фӕндырмӕ цыппар базыдтан ӕмӕ ирӕд базыдтан. Ерӕн-иу дӕр, ерӕн-иу дӕр ӕмӕ хуыгӕгмӕ хъусын ӕмӕ дзӕбӕх ахуыр кӕнын. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр дӕр цӕуон. Ӕмӕ цӕудзынӕн дарддӕр ӕмӕ ахуыр кӕндзынӕн. Цалынмӕ скъола каст нӕ фесты, уӕдмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ къуыри иу хатт цӕудзысты ирон фӕндыры кружокмӕ, фондз кълас фӕуыны фӕстӕ та сын лӕвӕрд цӕуы аттестат. Колотаксойы аивӕдты лицейы сӕйраг хӕс у, цӕмӕй сывӕллӕтты зонгӕ кӕна ирон культурӕйы хӕзнатимӕ. Абон уыдон ирон фӕндырыл куыд диссаджы хур цагътой, уый та ӕвдисӕн у, ӕмӕ уыцы хъуыддаг сӕ къухы кӕй ӕфты. Афтӕ ма лицейы сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц ирон кафты сусӕгдзинӕдтыл, зард ӕмӕ ныв кӕныныл. Черкъоты Регинӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Нӕ бӕстӕты хсӕн культурон ахастытӕ фидардӕр кӕнын, стӕй Уӕрӕсейы боны цытӕн Владимиры областы паддзахадон вокалон-хореографион ансамбль «Русь» хорз зӕрдӕйы уаг балӕвар кодта нӕ аивадуарзджытӕн. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй ма знон уагъд ӕрцыдысты ӕндӕр бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ дӕр. Хайад сарӕзта науӕдзхӕссӕг Уыдтаты Аленӕ дӕр. Уӕрӕсейы боны кадӕн ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕныны нысанӕн нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Владимиры областы паддзахадон вокалон-хореографион ансамбль «Русь». Уый Уӕрӕсейы Федерацийы нымад цӕуы иуыл хуыздӕр коллективтӕй сӕ иуыл. Уыдонӕн бирӕ гастролтӕ уыд ӕнӕхъӕн дунейы ӕмӕ ныр та ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ ӕмӕ сӕ аив кафты мӕ зардӕй залы бадджытӕм сывзӕрын кодтой хорз тӕлмӕнтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы уаг. Ой, ты Россия, ой, матушка Россия, е-е-е, ой, вот и ты Россия. Владимиры областы минӕвар Сергей Полозин арфӕйы ныхӕстӕ загъта залы бадджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, ахӕм мадзӕлттӕ уагъд кӕй цӕуынц, цӕмӕй нӕ бӕстӕты хсӕн культурон ахастытӕ фидардӕр кӕной. Примите огромные слова, теплые привет из России. Примите это искренне, примите это от души, примите это посредством песни и пляски, посредством нашей улыбки, нашего доброго настроения. Нам сегодня хочется вас порадовать под эгидой Министерства культуры Российской Федерации. И вы знаете, глядя на твердый воинский порядок, глядя на ваш замечательный город, на вашу замечательную республику, на многие плакаты, которые видны здесь на баннеры, где портрет нашего президента, мне вот подумалось и, наверное, пришла в голову одна такая замечательная мысль. Как здорово, что у нас есть такой сильный национальный лидер. Как здорово мы окрепли, как здорово, что мы можем сегодня дружить. Концертмӕ ӕрбацыд ӕмӕ уазджытӕн арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Уый банысан кодта стыр ӕхцондзинад кӕй райста артистты аив зард ӕмӕ кафтӕй. Хицауады номӕй вокалон-хореографион ансамбль «Русь-ӕн» йӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг Николай Литвиновимӕ лӕвӕрд ӕрцыд арфӕйы гӕххӕтт. Арфӕйы гӕххӕтт ма лӕвӕрд ӕрцыд Владимиры областы губернатор Светлана Орловайӕн дӕр. Что же касается того представления, которое мы с вами сейчас видели, то я был как в сказке. Некоторые вещи из этих номеров я видел только в старых советских фильмах, детских сказках. Василиса прекрасная. То, что я видел сейчас, это меня поразило. Я думаю, что все со мной будут согласны. Паддзахадон вокалон-хореографион ансамбль Русь-ы хъӕлдзӕг кафт ӕмӕ зард тынг фӕцыд концертмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмы зӕрдӕтӕм. Уымӕн ӕвдисӕн уыд, лӕугӕйӕ сын кӕй къухӕмдзӕгъд кодтой, уыцы хъуыддаг. Республикон адӕмон сфӕлдыстады центр дӕр Къостайы цырты раз ацы бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кодта дыууӕ мадзалы, фоторавдыст ӕмӕ алыхуызон конкурстӕ. Конкурсы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ йӕ хайадисджытӕ ерыс кодтой сӕ кӕрӕдзиимӕ ирон кӕфтытӕ чи хуыздӕр сыххӕст кӕндзӕнис, уымӕй, ӕмӕ дзы йӕ бон хайад райсын уыд алкӕмӕн дӕр. Кафынмӕ хорз чи нӕ рӕхстис, уыдонӕн дӕр фадат уыд, цӕмӕй сахуыр уыдаиккой. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын цыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Танцы очень полюбились нашему народу, там, независимо от возраста. И обычно наши предки всегда во время любого праздника они организовывали такие игры и танцы. И мы хотим то, чтобы, когда бывают праздники, чтобы мы восстановили вот все это. И когда у нас бывают праздники, чтобы мы тоже устраивали наши народные игры и танцы. И у нас непосредственно выступают именно зрители. Мы даже не знаем, кто-то видит, не видит, но у нас еще случая не было, чтобы не вышли. Особенно чем позднее, тем они активнее начинают выходить и танцевать. Фоторавдысты та фенӕн уыд нӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕрдзы рӕсугъддзинад, хуызистытӕ ӕмӕ ӕндӕр ирд къамтӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ уадзын стыр ахъаз кӕны нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ национ культурӕ бахъахъхъӕнынӕн. Отаты Алена Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Хорз лӕвар райстой нӕ поэзиуарзджытӕ. Мыхуыры рацыд зынгӕ поэт Серго Миндиашвили ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд «Уарзын дӕ». Чиныг мыхуырмӕ бацӕттӕ кодта ӕдзард поэты цардӕмбал Цыхуырбаты Феня ӕмӕ йӕм бахаста поэты зынгӕдӕр, уӕлдайдӕр фӕстаг азты цы уацмыстӕ ныффыста, уыдон. Йӕ уацмысты Серго зары райгуырӕн Ирыстоныл, йӕ адӕм ӕмӕ ӕрдзыл, сӕ нӕмттӕ ары нӕ дуджы хъайтартӕн, йе ввахс адӕм ӕмӕ хӕлӕрттӕн. Уымӕй уӕлдай ӕмбырдгонды мыхуыр ӕрцыдысты Миндиашвили Сергуӕн, нӕ поэттӕ цы номарӕн ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыстой, уыдон дӕр. Чиныджы тираж у 300 экземпляры ӕмӕ йын балхӕнӕн ис нӕ горӕты чиныгуӕйгӕнӕн дуканиты. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон цыппар ӕхсӕвы стӕс градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы. Изӕрырдӕм рауардзӕнис чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын фондз ӕхсӕвы дыууын ӕртӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын цыппар ӕхсӕвы дыууын дыууӕ градусы. Ленингоры районы ирд боныгъӕд изӕрырдӕм рауардзӕнис чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕнудӕс ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр рауардзӕн чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон цыппар ӕхсӕвы дыууын дыууӕ градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕны нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.